Halo, abang-abang, empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, break, su, break. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Ya, Neng. Dah, dia baru pengen minta suapin sama Caca. Dia pergi. Malu kali dia, Wir. Kita pulau dari rumah. Udah gelar itu tiker. Kita makan bertiga aja udah. Di sini benernya, gelarnya. Habisnya di mana? Ono sono di lapangan no. Ayo dah. Udah ya makan. Ntar dulu nya, Caca belum balik. Kagak bakalan, Wer. Ini aja udah setengah jam kita nungguin di sini. Datang kagak Cacanya? Bagaimana sih nih? Masa kita nemenin dia, malah kita yang kagak ditemenin. Udah biarin, ini kan hari terakhir dia sama temen-temennya. Jadi maklumin aja udah. Iya juga sih. Ya udah, mau nungguin dia apa makan nih? Udah makan aja. Lu masih mau nungguin Caca, Wer? Iyalah, dia kan masuk nominasi cowok tersetia versi on the spot, Mbak. Ya udah kalau begitu bapak sama makan duluan ya. Lah, suara apa nih tuh? Papa kentut. Lah kagak. Doer no perutnya bunyi. Ah, setia-setia amat. Gimana mau setia kalau dari pagi belum nyarap? Ayo udah makan dah. Nyak, sendukin nyak. Nasinya yang munjung nyak. Siap anakku. Hehehe. Nah, sekarang kan Caca udah lulus, tinggal nyari kerja dah. Habis kerja setahun 2 tahun, baru udah gue lamar. Gue yakin setahun 2 tahun mah cepet. Orang kredit motor aja 3 tahun kagak berasa. Ilok dibang 2 tahun, gue kagak bisa nungguin. Ya Allah, gara-gara ditinggal temannya udah pada kawin, dia jadi begini. Buset, dikata gue udah stres kali. Lah, itu bisa? Lo ngomong sendirian bae, ayo. Terus gue stres gitu, dibang ngomong sendiri. Kagak semudah itu Perguso. Lah, kali gitu mang. Gara-gara kagak punya teman, jadi kayak orang stres. Kakak. Kagak bakalan lah. Iya, lu mau kemana itu? Mau kemari ngopi. Lah, tumben. Kagak buka warung lu. Libur mang, sekali-kali. Gua takut jadi orang kaya doang mang. Ntar kalau gua kaya, gua sombong lagi. Sombong kentut. Tapi nggak apa-apa dah. Yang penting gua ada temennya sekarang. Senang banget lu ya, gua temenin. Ah, biasa aja. Yaudah, gua balik aja dah. Tuh, songong banget dah. Lu kan jarang-jarang ngopi bareng gua, Li. Kapan lagi lu bisa ngopi sama senior? Senior bujang ya, Mang. Kek. Sambut geledek apa lu? Kek. Yaudah, beli sono kopinya. Lah, kok gua, Mang? Ya lu kan mudaan, Li. Masa yang tuaan yang jalan? Lah, bukan masalah tua, mudanya, Mang. Tapi masalahnya siapa yang butuh? Lah, emang siapa yang butuh? Oh, berarti lu agak butuh teman ngopi nih? Dah, bisa buat aku kumis separo. Yaudah, gua yang beli. Suek lu. Nah, gitu dong. Kek. Cak, gue ada tawaran menarik nih. Tawaran apa, Mil? Itu, perusahaan om gue yang di Amerika lagi buka loker loh buat admin. Serius, Mil? Lu ikut juga nggak? Ikut lah. Makanya gue ngajak lo. Lo mau nggak? Gue sih mau banget, Mil. Tapi gue nggak punya uang buat kesananya. Kan lu tahu sendiri kalau keluar negeri biayanya mahal. Untuk buat paspornya aja gue nggak mampu, Mil. Udah gini aja. Lo pinjem aja uang cowok lo buat bikin paspor sama ongkosnya. Kalau soal makan, gue yang tanggung deh sampai lo gajian. Serius, Mil? Ya ampun, cuma lu temen yang pengertian, Mil. Ya udah, nanti gue kabarin lagi ya kalau gue udah dapet pinjaman. Iya, Ca. Ya udah, gue tunggu secepatnya ya, Ca. Iya, makasih, Mil. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akhirnya, gue bisa balas budi juga ke orang tua gue. Gue yakin kalau gue kerja di sana nanti, pasti gajinya besar. Karena gue dikerjain junior ini. Masa senior yang beli kopi nih? Dah. Yaelah, masih kagak terima aja ya. Gue tinggal pulang nih. Lah, gue cukur lu kumis lu. Udah gue beli kopi, pakai segala pulang. Makanya jangan protes. Kak. Siapa ini nelpon? Ayang Beb. Halo, ada apa sayang? Lebay. Hah? Serius Beb? Biasa aja keles. Tapi kenapa sayang? Enggak amat gue ya. Berisik lu nih. Gua kupas lu kumis lu. Ya buset, kayak bawang, kumis gue dikupas. Anu Beb, ada tukang somai ini lagi nongkrong. Ya udah, kelar ngopi, abang ke situ dah. Kita bahas sembari kangen-kangenan. Ji, ada dua bujang nih lagi rapat, lagi bahas takdir lu ya. Wah, Wah, songong buat Mang, kita diledek. Bagian, jangan diambil hati lih. Cukup sumpahin aja, biar dia cerai sama bininya. Buset, songong banget lu, pakai segala nyumpahin gua. Lah, ada juga lu yang songong. Orang lagi diem, diledek. Lu mau kagak jadi gua? Hah? Diam lu, gua garot lu. Lu yang diam. Buset, iya, maaf. Pijitin pundak gua. Lah, ngapa jadi ngelunjak lu? Jadi nih mah, gua ladenin. Lagian, mula-mulin aja lu, Mang. Orang lagi diem, diledek. Gua kakak. Cara siapa juga kalau diledek tiap hari, emosi. Iya, maaf. Tuh, gua udah minta maaf tuh. Oke, gua maafin lu lebay ini. Awas lu ngeledek lagi. Jadi udah gua berantemin. Iya. Yaudah, bagi gua kopi sini. Minta, beli. Udah, gua mau ke rumah Caca. Lah, gua ditinggal. Gua balik juga dah. Buset. Dasar buntut gasir bol kuning galang gasir. Gua sumpahin apa keselak kopi sama gelas-gelasnya. Ho.